Wanakuy, hinalla divorcio, hinalla tukuy problema, porque kuyasqay wawqipani, Santo Evangelioqa manam chay vidachu kasqa, Santo Evangelioqa allin kawsay, allin puri, allin qawachikuy, testimonio verdadero. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su gloria. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristo, kay pampapi nacira aycha tuyu, wiñara ñuqanchikwan kuska, 30 wata, kuyasqay wawqipani, wayrata sientispan, chirita sientispan, yarqayta sientispan, aychampi cuerpumpi ñuqanchikwan kuska wiñara Jesús. 30 wataman chayaykuptin, chaypi imapaqtaq, imaynampitaq Juan Bautista rimarira kay palabrata, libro de Mateo capítulo 3. Kaytapa palabra, versículo 1 y 2. Imarintaq kay palabra. Mateo 3:1. En aquellos días, uyariychik rimuchkani. En aquellos días vino Juan el Bautista predicando en el desierto de Judea. Versículo 2. Diciendo: arrepentíos, porque el reino de los cielos se ha acercado. Qunqaymanta Juan Bautista hatarimun, chunyaqmanta, mana runapa kananmanta, chaypi Tayta Dios preparamura Juan Bautistata, tiempo chayaramun, tiempo complicaramun, kay qhari lluqsimun, manam ternoyuqchu, manam corbatayuqchu, manam allin zapatuyuqchu, camello qarawan pachallikusqa, mikunanpas karqa miel silvestre langosta, manas payqa mikuna restaurantepichu, manas payqa mikuna cevicheriapichu, manas payqa mikuna polleriapichu, payqa mikusqa papay mamay campopi kaqkunata, miel silvestre, alimentaciones, preparaciones, Tayta Diospa preparasqan, Tayta Diospa instruisqan, chaypam sutin, profeta Juan, a su nombre. Gloria a Dios. A su gloria. Chaypi Juan Bautista, rimarin, tiempo complicaramun, Tayta Diospa reinonmi asukaykamun, wanakuychik, nispanmi nin Juan Bautista, chaymi kananpas qamkunata llaqta ninkichik, tiempo complicaykamuchkan, punchawmi ichpakaykamuchkan, Señorpa hamunanmi hawanchikpi, llaqta preparakuy, llaqta alistakuy, llaqta listulla suyasun. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Chay tiempo runa niran, imayna tiempotaq complicaramun, imataq chay reino de Dios asukaykaramum, imaynataq runa wanakunqa. Algo importante, cuando Señor Jesús yakupi bautizakurun, Juanpa bautizasqan, chaymi cuando Juan Bautista Río Jordanpi bautizachkarqa tanto, tanto runata, Señor Jesús hamuchkasqa, chaytam Juan Bautista qawarun, hinaspanmi nin, kaymi, castellanopi nin, kaymi Cordero de Dios que quitará el pecado del mundo, kaymi Tayta Diospa carnero, kaymi llapa huchata, kay mundomanta apanqa. A su nombre. Gloria a Dios. A su gloria. Gloria a Dios. Runakuna wakinmi entendera. mana entenderachu. Wakinmi tantiara, wakinmi mana tantiarachu. Chaynam kanan tiempopas kakuchkan. Parte runam Santo Evangeliota hapichkan. Tragumanta, kukamanta, wanakuruyllata. Pero palabra evangelio gawarisqaqa, evangelioqa manam tragumanta, kukamanta, wanakuruychu. Evangelioqa Tayta Diospa kaminunman yaykukuykuspa, Tayta Diosta Señor Jesusta chaskispa iñispa, payta servinapaq, payta qatinapaq, payta glorificanapaq, Hermana, paypa rikchari, kaminunpi rikchari, hermana. sayanapaq. Rikchari. A su nombre. Gloria a Dios. Dios amado. Maychika runa masinchikmi kanan. Evangelio ukupi tambaleasqa. Parti kakuchkan fiesta santiaguera. Parti kakuchkan perdición del mundo. Parti kakuchkan paganismo del mundo. Pikunataq kaypi tiyaykuchkan. Manam mundo kuyaqkunachu, manam hucha kuyaqkunachu, manam perversidad kuyaqkunachu, manam ignorancia vidapi puriqchu, manam torpeza vidapi puriqchu, manam mala vidapi puriqchu. Kaypiqa qhari warmi tiyaykuchkan. Tayta Diospi creeq, Tayta Dios sirve, Tayta Dios qatiq, Tayta Diospa caminonpi preparakuq. Gloria a Dios.